Ateke pini lake International Labour Day pen pachetongdunsi Aru Nongchingdi pu athepi anbonsi pini havar cheto mate Chokihola Karsing Tisso arijai alongsi kenong karhi kesom ke asai an ponlo. To dap pen non kam asai amo tangdet pen non abangke kela keleng kesang apor ahut kadokave an kecho apor si kadokave ta ingkubri lo jo. Pini ladak APHLC Nilip constituency committee pen puchok kali ta atiri amei pen atheke APHLC Central Committee itum chinghon asar akhai pen kata kaping karat teng pensi pini Karbi Anglong constituency ikor throk tame kono sai pini deng kono. Pini ladak abangke klem me dam me tu dikeng lang atheke photo bukan ta mesen jo. Kadokave ladak women wing a president pen chenglok, youth wing lapen SCC committee akeja bangphu bangphi atum pen chetong sarsi non an kecho keponri apor lo jo. Pini lake sai klem atum arani lo, atheke kitiok mate kam kechoklem atum arani lo. Kadokave sai katiki abangphu bangphi inglong akhai mate inglong arat do-an aphan sitame nelitum APHLC Nilip constituency committee pen sitame klem me dam me ahirjume pajirlo. Kardom. All India ta kitiok atum arni kethe arni nelitum ta sar alam patepek pen pen nelitum ta klemdun damdunsi pini dak inglong arit karhi nelitum klem ponlo. Non labangso arit karhi karhidet pen non kesang apor nelitum kadokave chingrumpet pen non nelitum dak an kecho asai deng ponlo. Lasi labangso an kecho along itum asar nangpingkhat ateng nelitum arleng ahan si chotunlo. Arlok Henru, Vaisingki, Hanrisang, lason nelitum pangvui pensi, mehek hai pangvui pensi tunlo. Lapen achatini abangke, amari abangke nelitum Upso lapen Tiha, lahai pang ama pen pangvui si, lapen dak Tuman pangvui dunsi tokponsi chebak ponlo. Ha phisar phusar atum nangkecholin ateng nelitum pini kecholong lapen ning kangsam nelitum chetheklonglo lapen akaprek nelitum ove kimi atum ke kecholongle pin lang atum ta do, lasi pini cholonglok ke ning kangsam lapen kachinine atum ta chethan ponlonglo nelitum. Jai sar nangpingkhat ateng pen nelitum aphan dak nelitum kachetheklong ke ale chiko. Lapen pini chot kali nelitum asengkan vang ta labangso All India sai chekiki atum arni ke nelitum non kelang an ta nelitum klem ponbom kelang ta ponbom kelang. La-ansi pini chetheklong kardom. May tarik 1 arni nelitum APHLC a president J.I. Kathar pen kapinkhat pon ateng. Okay? Ilitum sai katiki kecheng arni. Lasi nelitum Nilip constituency pen sitame nelitum labangso asai J.I. Kathar nangkapinkhat pon ateng pensi nelitum klem ponlo pini. Lasi non nelitum non abangke pini nelitum sai keklemji aphan nelitum kecho kejun la-an lapen han nelitum non thekdam bomlo. Lahelo, lahelo jo, Henru ahan, lapen ke Mintu chutney adoji. Lasi labangso alam lake J.I. Kathar nangkethan pon alam ke ahok pinonglo. Ilitum adet alongri jongsi itum pachingthurji mate economics anat paphrangdunji pulote ilitum sai katiki labang kenangsot. Athe ilitum along le tangka le do-o pusitame, ilitum jongsi tangka do-o pusita sang lapen han jongsi chonam athai ave pute tangka le do ta donakji. Lasi itum labangso asai anuttin lapen abangphutin sitame charli pon nangji. Kardom. Arni ave pen ke helo so si ketok lapen men kudo. Karbi atum ha pirthe kecheng bata chomari lo. Nangli si la. Lasi pini ke nelitum All India. Katiar lo buni. Alang lo. All India. La kam choklem khitiyok atum arni kethe pusi nelitum ta pini ke klemdunlo, damdunlo, lasi non nelitum kecho apor nangli si lahai chihorlo. Lapen chedaklo de, lapen lapu abang ke Kangboi ahan. Lapu abang ke Kangboi ahan, Arlong Henu, Vivek, lapen Andrisa, lapen Waisiki, Kangboi lo. Nelitum pini kecho ahan lo lapen. Arleng ahan tadi tadi kedunlo. Nang ha, apuli ta lahelo. Non nelitum kachihorpo, kachebakpo. Lapu abang, nang ma lo. Oh, to. Laso. Ningje noi.